Posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula munthu wina pa msonkhano wa People's Party umene ukuchitika padakali pano ku Zomba. Kumeneku kuli mtsogoleri wa chipani chimenechi cha People's Party Nyumba Joyce yonse Banda amene muli pano ndipo mkulu mosogozedwa ameneyu ndi a wayankhula mfumu izi pamaso pa mulandire aphunzitsi awo ulemu a azimayi chipani athu cha a People's chipani Party ku kuno ku Eastern Naichi Region ku ndi Zomba azimayi ena Tamverani. onse amene abwera kudzakukhazikani. Zikomo kwambiri azimayi kuti mwabwera. Mwachidule maulemu akhale m'malo mwake. Your Excellency, msonkhano uno kwa ine ndikuona mbali ziwiri. Pena ukundisangalasa koma pena ukundimvetsa chisoni. Ndiyambe ndi mbali ya chisoniyi. Mwamva mmene anayimira ma vice president anzanga. Aliyense amakamba mozungulira. Kulankhula kwawo amakamba za inu. Inuyo amayi mumaziziwa ndale. Aliyense amakamba pano a e amayi anthu akuti muyima simuyima waithawa. Amene uja anali provincial chairman wakuno sanayankhe funso limene analifunsa yekha. Anabweranso a VP anzanga, ayi ayimayi achita izi achita izi, ayisiya osanena bwinobwino chimene akufuna kulankhula. Abweranso a VP awa nde ameneno atikanda paliwombo, chifukwa iwo anena mwatchutchutchu kunena kuti akuti iwowa amva kuti inu simukufuna kuti muyime, koma afunsa anthuwa ndi anthu anena kuti inu muyime, si choncho nani? Chisoni changa chili apa mayi, muona lero ngati ife sitimakukondani, koma ine ndilankhule. Mukandichosa chipani ndichoseni, koma nditalankhula. Your Excellency, mwakhala mukunena since last year, mwapita ku marediyo, mwatiyitanisanso ife, mwatiuza kuti inuyo mwakula. Koma Your Excellency, mavuto amene anthu ali nawo m'Malawi muno sakuona msinkhu. Your Excellency, mmene ndimamvera paja palibenso wanena, tikupanga ngati za chinsisi. Pa 7 September mwezi ukubwerawu tikupita ku convention. Ndiye nkhani imene tizikambirana pano, osamakambirananso zina zonyengererana ayi, tikambe za ku convention. Kunena kuti mayi munachoka mdziko muno kupita ku America, munatisiyira ife chipani. Mutatisiyira chipani, akuluakulu amene munasiyira nthawi imeneyo anatizunza. Ana tokhatokha tinagwirana manja kusamala chipani ichi. Azimayi ali apawa amavutika amenewa inu mutachoka. Anthu amene amabwera ku nyumba kwanu kumakuuzani kuti mayi mwakula, akunama, akufuna mpando ndi iwowo. Ngati mwakula simmakulira mnyumba mwawo ayi, mumakhala ku nyumba kwanu, mumadya zanu, sakuthandizani chilichonse. Ife ana anu amene tinasunga chipanichi tili nanu nga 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 mpaka kalekale. Your Excellency, timawerengana atu, timaziwana, amene tazunzika nacho chipanichi timatani. Your Excellency, ku Nkhata Bay chipanichi ma headquarters anali atatu, ngati anthu simmadziwa. Chinali headquarters ku Blantyre. Taimani akulu, taimani, imani, imani. Amene anasogolera jeno nkhondo ya ku Blantyre anali mkulu wake ameneyi. Tikhale pansi. Amene anasogolera nkhondo ya ku Lilongwe anali malemu Ngwembe. Mzimu wake uziusa ndi mtendere. Amene anasogolera nkhondo ya ku Nkhata Bay anali mzimayi, Mayi Cliffa Kondowe. Mayi, ngati anthu ake amene akukuwuzani kuti musayime sali atatu amenewa, akunama. Muyime. Zikomo, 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 zikomo. Nthawi, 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 nthawi. Msonkhano usuwanga. Your Excellency, ndiulula zinthu zina zakuchipinda zosayenera kulula pano. Your Excellency, mgwirizano umene tinali nawo ndi Malawi Congress Party sikuti unangokhala mgwirizano oti sitinawone bwino, iya. Ngati unaonongeka, unaonongeka pansipa, koma inu ndi achimwene anu Chakwera mumakhala pansi, mumacheza. Mulole ndilankhule chinthu chimodzi chimene mmacheza inu, chimene inu munandiuza, ndichonena kuti aChakwera anakulolani kuti ife a PP kuyambira pano kumapita kuti tikhoza kuyima patokha. Ngati uli mgwirizano, tizagwirizane after chisankho kuti awapeza mavoti ochuluka, awang'ono, tiphatikize chifukwa cha 50 plus 1. Wina asatenge mulandu. Pano sitikulimbana ndi MCP ayi, pano sitikulimbana ndi boma ayi, koma nthawi yakwana kuti chipani chilichonse chiyime pachokha mmene chichatitire pa zisankho, ndiye kusogoloko tikagwirizana. Ndikunena izi chifukwa mulipo atola nkhani pano, muzikalemba uko kuti akuti Joyce Banda ndi ana ake atuluka mu mgwirizano. Muzimva zimene ife tikulankhula. Nkhani yosangalasa tsopano, yachisoni ndanena. Nkhani yosangalasa, Your Excellency, ndiyonena kuti chipani ichi nchamoyo. Amene amadziwa za ndale, mayi, mwatuluka not more than 5 times. Munangotuluka siku limodzi ku Lilongwe, nyuzi zonse zinasokonekera. Munazatuluka siku lina, munakatulukira ku Blantyre, ku Nancholi, nkhani mbwembwembwe mmanyuzi ponse. Munakhala chete, kenaka munakatulukira kumpoto, kunasokonekera. Chimene chimapangisa anthu kubwera mwaunyinji ndichoti, Your Excellency, inu mumakonda anthu komanso anthu amakukondani. Your Excellency, kumulanje kuti mupite lero kuti kuli msonkhano, mukaona anthu atuluka. Munyamuke lero mupite kusalima, anthu akatuluka. Mwamva pano amfumu kuti mwayenda njomba, mwauza zulo kuti lero kuli msonkhano, koma taonani na mtindi wa anthu amene ali pano. Your Excellency, imeneyi ndi nkhani yabwino yoti chipanichi chilipo. Mawu anga osiriza, ndilankhule ndi atsogoleri a chipani. Your Excellency, nsalu za chipani zikumagawidwa, koma tikabwera pa msonkhano sizikumaoneka. Mmene amalowa azimayi a Ntcheu, ndinakoka a PC kuwafunsa kuti kodi nsalu bwanji? Andiyankha kuti a tikugawa, koma sitikugawa mokwanira. Ndimati ndinene mawu awo, Your Excellency, muwaonesese azimayiwo. Ena amakhala ndi nsalu 20, ena alibe. Formula yathu yogawira katundu, timapasa amozimozi omwewo, koma ikakhala nthawi yovota nde timafuna anthu opanda nsaluwa. Moti, Your Excellency, tikapita ku convention, mutanena kuti achivunde mukhale onyapula anthu akaba nsalu, ine mpando umene ndiuvomera, ndi atikite anthu enawo. Mayi, ndimalize ndi mawu amene anadandaula amfumu kunena kuti kudzikoku kuli njala. Ndivomerezane nawo, koma ndiye ili koditu. Mayi, ngati mmakwanisa kumanga nyumba, nyumba ya malata, mayi, inuyo sikuti mmapanga zimene chifukwa cha upresident iyayi, munayamba muli wang'ono. Mutachokanso upresident mwamanga nyumba, zaka 2 zinso kutabwera Fred mwamanga nyumba. Mayi, kumene mmatenga ndrama za nyumbako, katengeniso za mgayiwa ulendo uno. Pepani, Your Excellency, ukakhala ndi kamwana kakuba kamaona kuchipinda musanakauze, ndikuziwa pena pake pali kena kake kajako. Amayi, agulireni anthu ufa. Zikomo kwambiri. Ukotu kunali kuyankhula kwa mkulu wina amene anapatsidwa mwayi kuti ayankhule pa msonkhano umene akuchititsa a People's Party ku Zomba ku Naisi Ground. President ndipo president wa chipani chimenechi